Ad itram ɣila. Ad tnawi s tgemmi. Ma rad ccirɣ s tgemmi. Aqqa tigemmi s ad gis tgawt, ad tgawt lxla xir. Ad dawreɣ yufeɣ-it a weddi tigemmi. Si Maɛguza ya tigemmi. Ruḥ wallah zik a Dda Bujemɛa s tgemmi. Bismillah, wallah zik zik kus. Umanni, ula d titit n Yidir. Freɣ-kem i lmeqadir iḥman. Freɣ-kem i jahennam, berraɣ-kem. Jahennam alli ukan gis liḥ ssneɣ. Jahennam alli ukan gis. Asmi kra Rebbi di mexlawi. Ruḥ a zik ma rḥma fis. Ar zik akka yeftu. Asur twajab. Awer yesṭebḥ Rebbi lerzaq n idiwen isti. Han waḥq Rebbi. Gula. Slimi. Ur diwen fettuɣ nekki, ur diwen tasiɣ ya lqed. Ajjati ɣer lgada ɣer ad mmteɣ. Awa tiwla trid nefla. Uhu, uhu, ula fettuɣ. Fermi kra. Waha, waha, nura kif la hassa bac mara tnawi. Ma d-itram. Ad thulta. Riɣ ad mmteɣ ama sendu lberrakat-inu ɣur tagandan, ad isem txfisa bililla. Mra isbala tmut tukun thenna sa gis ma tuɣ isad nnun. Wa thenna tili ɣilad nit zunni tiɣmur. Yufu kan ad mmteɣ lxlad ula mmuteɣ da lmeɛguza-ya. Bismillah, zris, zris udem, iɣa tṣebbaḥ f wudem, mani ka weddi tra d-ittahel Rebbi. La ḥawla wala quwwata illa billah. Ur tfel walu. Zziziɣ fell-as ma ixsen ula ma iɣulan. Di tarwa n sayan, ma fi ssurteɣ fell-as ṣṣaḥt-inu. Ssurteɣ fell-as tudert-inu. Ma driɣ nekki. Lbellah, la illi walu ur diwen tkaɣ ya. Ya lliɣ ṣḥiɣ, ya lliɣ ṣḥiɣ, ad ḍalem triti ya. Imma nekki lliɣ ṣḥiɣ triti. Ɣilad ur isur triti ya. Berraɣ-t mata. Yeffuɣen tigemmi ya ma tḥin. Ma tḥin. Awa nekki zir bidin afan. Ahla. La ḥawla wala quwwata illa billah. Awi d-iẓur gma-s. Mani sisri hati sala s-tawi. Wa s-tizwar. Han rad rẓeɣ taxsist ugayin. Awi d-iẓur gma-s. Hati s-tiṭer s-haka. Zman-ik. Snflaɣ lɛarada. La, tura teftuɣ. Ula d awen fuɣi. Ɣila ɣla ddar d-iwasi. La ḥawla wala quwwata illa billah. Ama sɛad yettkemmel. Awit-as baba. Awit-as baba. ورحمة. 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 والله بلا ولا الدوي، غير الدوي. لا حول ولا قوة إلا بالله. واك، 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 غير دريت الحرام. واك. واك، ما يديم. ما يتاكل يمام. ما يتاكل يمام. واك، واك. واك، واك. واك، واك، نغي. واك، واك. واك، واك. واك، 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 واك. إيه، حمارة دي سجن. إيه، حمارة دي سجن. تدريت الحرام، بالله لا اللي هو. أبابا، أمتى دي صوت الزرق، بلا غيو السرق، تحكيت إرنس. بالله لا اللي هو. باباتون، أمتى دي الزرق، أمتى دي الزرق، تزغى تجري. بالله، ورجون فرغ، ما يدر الأخبار، ولا ما يتواد العبيد، ولا ما يتكسن الأخبار. ترجع دريت الحرام يخدي سنينو. ترجع كل دريت الحرام يخدي سنينو. توا خيرا. يا، كاين اللي غنسيب. أنا تبيش دريت الحرام. ترجع كله يخزي سنينو. ترجع كله يخزي سنينو. بالله، لا، لا، وانا بابا. امتى ديور تاعتنا الزرغة والدي. بلا الموس الخضر ترى تغيب لي. بلا خشم كل احتياجات. والله. هاد الزمان، اتني زعما تتفقير سا، غادي يجري لان العقل. انت عجبي تيستيسن غير تشاوري لين العقل. زيد، Maɛguzan, ur tciwit ssimana. Imma nekki, illa gigi ma kem ikkaten ar kem kullu zemmezgreɣ, ar kem kullu zenɣeɣ, ddɣi d leḥrem, walakin ur teswi, an fell-as tekti ssimana, ur tt-teswi, zriɣ ciwin, ɣad lliɣ aman ɣ leɛmer-inu, ad tin zriɣ ɣ igurdan, ur ẓriɣ igurdan, walakin uskiɣ-tt tagant, ur as-nejmeɣ i ddɣi d leḥrem, bellah la ilihwa. Tila ya bergag awal asen-d-imlan ɣilli ɣilli ukkiɣ fell-ak Rebbi tabaraka wa taɛala, ma driɣ zzizwar, ula amud-is, ula ultma-s. Nuru tarwazit, nur nuru. Ar wan iẓḍarn a iferri ifli. Ma gis ma sa txellaṣeɣ ḥetta tawriqt n ddiw, ula tabqit n waman, ur tari walu, nekk ad tafaska. Ima ad am-icc ddɣi d leḥrem, ad am-icc Rebbi ma yetgaran s ṛṛuḥ-nnem. Ad am-icc Rebbi ddɣi d leḥrem ma d-ixellun tasa-nnem. Ur iksa tafaska. Ma rad zzenzeɣ ad as-sɣeɣ tafaska. Ad zzenzeɣ tigemmi, bac ad as-nɣers. Ad nɣers i tgemmi. Ḥetta tigemmi, ṣafi. Ar nettselaf alliɣ negzeɣ lekridi. La ḥawla wala quwwata illa billah. Wallah.